Sono un ricercatore di computer Qual è l'issue? Qual è il tuo lavoro reale Simone? Che fai per vivere? Ho un'internet radio Ok, è vero Ha un'internet radio Ho un'internet tv Puoi fare l'intro per noi? Puoi fare l'intro? Per Monica e il suo chat Ok Per favore L'intro usuale dell'intro Ecco, perché mi stai mettendo in difficoltà? No, è così buono È una buona intro Ok, ok, ok Ok, ok, ok Ok, ok, aspettiamo Questa è la mia intro Questa è la mia stazione tv Questa è l'intro per la mia stazione tv Ok Questa è la mia stazione tv È un'intro per la mia stazione tv Non c'è la mia stazione tv È un'intro per la mia stazione tv Di due setti Questa è la mia stazione tv E ora è una cartina È un'intro per lutto È un'intro per lutto È un'intro per la mia stazione tv Siamo facciamo i due ucci No, è in un gioco Non è qui È come una parola Se Bianca vuole cantarle una canzone Ecco, vuoi cantare una canzone per... Potrei cantare una canzone per lei Per i due di voi, se vuoi Ok Ok, vuoi scambiarmi l'imbarazzo della... La mia è stata pesante Breve ma intensa Ok, ok, let's do this one It's a very famous song I always do this one when they ask me So I'm happy Cosa stai mettendo pazzo? I just need... It's not even... Oh, nice Who cares Ok, so this is a song from the famous composer Ed Sheeran It's a classic, it's a classic basically It's a remake, it's a remake from Hank Let's go Sbagliato già la nota, aspetta I found the moon for me Darling, just dive right in and follow my lead Well, I found a girl Beautiful and sweet Oh, I never knew you were someone waiting for me Cause we were just kids when we fell in love Not knowing what it was I will not give you up It's time Darling, just kiss me slow Your heart is all I own And in your eyes you're holding my panetti I'm dancing in the dark With you between my arms Barefoot on the grass Listening to our favorite song When you said you looked a mess I whispered underneath my breath You look perfect tonight Bravo Thank you, thank you Just so, yeah You're really good, you're really good, Hank Thank you, thank you Simone I know you wanted to put me on the spot It's el cringio El cringio Do you want Simone to sing Simone, can you sing a little bit of the Mane's skin? No, no, I have another song Uh-huh I think he's gonna sing for you once again This is my favorite italian singer Tiziano, Tiziano Ferro? Sì, però devo mettere di tornare Devo cantarlo Sennò ti stragano Di sere Nere Non c'è tempo Non c'è spazio Mai nessuno capirà Vuoi riva Tiziano Ferro? Tiziano Ferro è vero, è vero no, non, non... perché sono vero? è un... definito vero è vero è vero sorry, sorry ma è vero è vero ora ho il pezzo è coerente è vero è vero non, non, non questo è il segretto di happiness il cringe è il mio contenitore preferito nella mia vita ovunque, ovunque, ovunque grazie molto per essere qui spero che ci vediamo ancora con qualcosa un po' più organizzato per che ci siano più confidenti e, per esempio, buona luce con il movimento e la tua la tua carriera di Twitch e l'altra carriera dell'università io condivido tutto quello che hai detto tu dillo tutto ciò che ho detto sì sì beh, grazie grazie molto, buona giornata buona giornata buona giornata ciao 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 qui con me, mi fai sentire così solo.